Welcome back to Zogam City Channel. Sopi kalai jon cheng, hunting ina che louna, ina bol louna ana sot tan. Hijeh chun keiman jong tuni a hin kahin pan kit tan ahi. Nangho gelkhohna jal le nangho request na jal in kei jong damin ka um in, boina jat chom chom jong le hunting hon pan kit thei a ka um jeh in, viewers ho chunga masapen in kipa thu kahin sei e. Chule tujan phat na hi chena diu hile, Sivom. Sivom muna chu lou vaikun ho, hiche Sivom chu lampi jong apal lha jin. Hiche lou vaikun ho jeng jong che thei talou. Git, ahilou le, thil gin ajah jiu na, ka git, nui git. Hitabang a kijah hin tuni jan a phat na hi, keima hin itobang request kahin bol dam. Na lim na mel jong nei kilahpi thei lou, nei kilahpi in tia chana jong challenge jong kahin bol ding ahi intin. Hijeh chun viewers ho, family members ho jouse chunga apat na kona chaichan ve ding tepna kahin nei uve. Na pan ngal te le. Tua hi Sivom lampi lamlha lamkai chena ding chu, kahin chepeh ding ahitan. Itobang dinmun toh diu ham vang kasei thei poi na, viewers ho, family members cheng ho, phatechan ana ve khom utin, tinga le, thil hoitah in comment section a sei khom ute. Lai hi lamlhahna khat hi o, lai lampi hi. Lai lou lampi khat hi. Thinga asei dinga lou lampi chuta hi kiche ji ahin. Ahin hiche Sivom te hi ana tohnau aphat lou jeh in, mipi tampi vaikun thei louvin kho ana mang uvin, lou lampi ho jeng jong ana vatdoh ajou tapouve. Hiche tujan phat na hi, keima jong amaho chu anodoh a le, hilou le, pohnun tia vang chu, seitheina, Pathen in jong vang right jong chu eitiuvin, ahin le la. Hiche kom lai Sivom te hi um ham um lou ham mi sei keiman kana toh kha lou jeh a. Tujan phat na hi viewers ho ding le, keima tah jeng in jong hetnomna kanei jeh a kache ahin. Mipi le na ve khom ute, amun chu katung hih lai in Sivom chu. Tua Sivom kachena ding lampi te. Lampi kipal ahi o. Lai ta Sivom. Chu khu chu nung mu em, guys. Chu khu Sivom hi ta hilai mun ho. Ave ta khu Sivom hin. Ka nai di ka lut di hin. Lai mun lamlhahna vai thil git nasatah a. Anal in tulai na, gul le dai akai jin, bot le tang atam in ni ni he thi mun lang. Ei jong kisep tu vel jinga, ta he dinmun a ki um thei hin, wa, chi Sivom hi. Hei. Chu chu Sivom hi ta. Hi kom lai. Sivom te, sicilai na Sivom mun uva hi. Kana thu jao toh bah le, keima nong kahung khapon, ahin, kho le veng mipi cheng ho, chi ho, thu kijah toh abah le. Nanghon hitabang hi kom lai lou vaikun lampi chi ho. Chi lampi hi o. Kahung na chu hi. Hilai lampi a kona hung ho. Git le gaona na simun. Ma ka chi hi o. Git le gaona na simun nana dai chavai un, nana lhem jiuvin. Hijeh chun mipi tampi, nute pate hilou le, lou nei ho, Che theilouva hinkho aman nau, hilai hi vadung hi ahi ti chu kana jah jeh a kei jong hung kalsong kahin, ahin nangho vang sulunghang le suchou lunghang a vang hung kalsong kahipoi. Ahin nanghon vang na um u na umlou u ahi a, ahile vang kichehna khat thil vang neisempeh diuva tujan phat na hung kalsong kahi. Ti chu neihetpeh un lang, chuteng le hitobang thil lou vaikon ho jong nasuhboi talou diuvin jong amasapen a keiman hiche video kahin sem ahi, ka viewers ho, ka family members ho, hile mi jouse mu thei dinga kahin sem ahi jeh in, kicheh tah in thil aum thei ding ahile, nanghon na thil um u, nanghon ka um uve, ka um hih uve ti chu hetna thil khat peh neihin sempeh thei leu, tia chu keima hung kalsong kahi e. Guys, hilai hi sivom chu ahitai o. La ning thu na. Guys, iti kisuna kikal leleng dam chilai a, hivang a hi. Lou thei lou, si pe pe ding man chila ngai. Na ja em, guys? Git khat ka ja e, keima na khang ka ja e, nanghon na ja em vang ka hepon. Lai don la, ka khona don ta la hile kilom e, lai lai git. Hilai sivom te, sivom muna keima tah hung kalsong kahin. Hei, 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 hui, hui. Henu, nupa. Henu. Hui. Hey, guys, na ja uvem git chu? Na ja mong mong uvem? A kiden mong mong. He, he, henu. He, ka den. Na ja mong mong viewers ho hung phatechan hung ve uvin. Sivom ten mu vang kiche vang chu hetna khat chu neihin sempeh uvin, nivei tabang neihin sem uve. Ai, kiten tu lai kisep pu bang man um e. Pu chi chu. Lai ka chi, khatvei lai chan tah khatvei ga veng kate. Pi le kol. Chi vang kol hitai chu kho bang hin na. A ve jeng ute. Ahin imacha la ti ding la um pon git vang chu. Asatah in lai don nivei tabang kisem e. Keima mai macha nei suboi lou, nei tohkhah thei lou diu hi o. Ajeh chu keima nangho sulunghang le choulunghang a hung kalsong kahi pon. Na um, na um lou het nomna hung kalsong kahi bou e. Ajeh chu hilai sivom a hi, lou vaikon cheng ho nanghon suhboina nahin nei jing jeh uva. Amahon la namu kha pouvin, kei jong la kamu kha pon, kei jong kahung kha pon. Guys, vadung ahi jeh in jungle boot kasei le anal in na, sung la hi o. Hiche vagom si, sivom hi. Ana gimnei lheh jeng e. Hijeh chun viewers ho, ana lunglhai un lang phatechan na view ji utin. Hilai tona nivei tabang nahin bol u, sivom ten. Git le gao nahin sem u. Gitna nahin sem u. Hichu nivei tabang nahin sem kit un, hitabang chu thil Nasem thei kit leu nin sempeh kit thei diu ham? Hilai mun hitaleh, hoilai mun hitaleh, nasem thei nau chu, nathilbol thei nau chu, sabut chu, akicheh chetna chu kahe nom un. Hijeh chun nin sempeh thei leu kipa um inte. Hin sem tem vo. Sivom ha sei jiu na, hiche lai sivom asei ji, asei u toh kitoh a hi. Asivom mun himhim hi kachot mong a kache hi. Siten vang imacha vang neilo diu va. Keima. No. Himo kit temo, hitabang thil nabol thei nau. Nathilbol thei nau git nasem u chu. Kicheh then in. Kakhona don tah lang tabang hin hung sem tem vo. Guys, lai don chu hi, lai don. Hi. Chu, chu, chu. Lai don. Hi thingbah hi hung hot tem vo lou le. Kicheh then thilbol thei nau, natha nau. Suhpoh le le nin bol sang uvin. Guys, veti. Akihot cheh cheh jeng e. Phung apon abul hong ve u te. Thil namu um em, guys? Imacha mu ding la um pon. Tuchun athip kit tai ga ve u te, kihot kit tapoi. Hilai mun vang hi aum momo ti vang kichehna, kihechen tai na. Thil ihet chen u hitan, ole viewers ho nahon het chen lou lai uvem? Si mun hi khatvei hi ve phot inte. Hiche sivom hi ha sei gim nei lheh jeng uvin na. Puhnat jong umin, lungnat jong umin, lunghan jong aume. Asi vang ha sei bang uvin, avom jeng a sivom mong mong vang chu hi kiche e. He, he, he. Nupa. Hilai don chu hi. Mai. Guys, ka len tu va va dong la. Mun sung te chu. Lai don chu hi. Lai don ta chu. Lai hung chu ti kisuh pu jeng hi. Lai mun chu hi. Chuna tu ho hung kisep pu, hung kisep pu banga hi. Um ahi ong. Bo kite mo na thilbol thei nau, na thahat nau. Jat thum, thum vei lang tabang chu hetna nei kilahna khat nin sem uvin ahinla. Keima ngaidan le mudan kicheh kasa pon, hi sanga chun kicheh thei le. Viewers ho, hello le. Sopi laijon ho vet dingin jong hung nom intin, ahin nangho suboi le sulunghang a vang hung kalsong kei poi ti nei hetpi ing diuva kahin sei hi. Na um, na um lou het nomna kei chu hung kalsong kahi bouve ti pa chu na het diuva kahin request jing kit hi o. Guys, lai chu ahi na. Thang banga chin i nan hi chin chin. Lai tun ta chu hi nasa momo hung ki, thil hung kisep pu lou, kisu pu git banga, kisep pu git banga um e. Chule amun kache le la imacha la um pon, la ve ngu te. Namu uvem viewers ho, che mot phung. Hiche changkel phung ho a hung kisep pu bangin um e. Thei ta jong gol gut isi a ta hai. Sung chu el nal dan he diu hi o. Hey guys. Ga veu ti chong chu. Chin le lu jeng e. Chu. Hilai tabang hi thil hi, chin deh duh tabang. Kilahna nahin sem jing u hi. Ipi ole, lungnatna lhasetna nanei u ham? Hilou le, khosung vengsung mite ho, vailou kona hung ho, thil suhboina nei u ham? Ti jong hetnomna jong kanei jin, hijeh chun. Tujan phatna keima Jogamsih tui kahung kalson ahi, kilahna lam chom cheh nin vetsah thei leu, vetsah uvo. Hey guys. Chua chu. Ipi nati uvem chi. Neh thei lou ham o chi. Thei ba lou ham o. Amin na tale vang kilou. Alen thei mo mo na. Ole pi hai. Thei ba vang kati jiuvin nanghon ipi nati uvem. I pao man dan u jat chom cheh hin i um nau man. Hichun viewers hon chi hung. Thei ha. Hey, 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 chu. Najah uvem? Thil geh chu najah uvem? Laidon. Guys, laidon tah chu. Laidon tah thil pu chi a hung kisep sung, kisep pu mong mong um e laidon. Na thilbol theinau chu asangin, ahin tui git toh, ukeng git toh. Akijah jing le, viewers hon vang ajah thei diu ham, viewers hon ajah thei diu le, phatichan hung sei un lang, jah thei lou jong le, phatichan ngai un lang. Kicheh chen tui najah thei jep lou va, hijongle tui git ji hi ti. Hey, hey, hey. Lai chu thil git git ding chu. Chu. Ha vang ha si vang git vang jong. Atui git toh, ukeng git toh, nangho najah thei em bou kihepon na, viewers ho. Chan hon tin kiche na la, kei jong tujan hi sivom na sei nau chu kana che mong khapon. Akiden mong mong tho ve. Lampi chena ding hong masang lah ve jeng ti mu ka masang hi che a ka lut ve hi. Ei chu thil hahsa tah a hi che a la mun kho na a bou hi thil tabang kilah nom na a um e ti hi. Pu pa teu thu chi na sei pu a chu na. Ram mi jouse chung lang kilang pon hin le la tujan che uva chun thil tampi kilah na khat vang hin sem tau. Oh, sa, oh. Guys, thinglung chunga ka che dinga um tai. Hey, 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 hello. Hoi le. Hey. Hikum lai don chu. Thil hung kisep pu, hung kisep pu bong mon. Nasatah in hung um. Lai don hi, ka thinglung lemna don ahi. Chu, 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 chu. Wa son mu ve. Chung chu zum be thei tapoi o. Ami vang keima nei toh kha thei lou di vang thu kan pe hi. Nisa ben viewers. Chu. Hey. Ai sa. Tian mo mo. Lai don mong mong chu hi, hilai hi koi ham hi poi ti dinga. Chu. Chu, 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 chu. Nasa mong mong git chu. Namu thei uvem git, imacha la git ti ding thil kivo pu ding la um thei pon hikum lai mun hin. Nga nasah uve, nabol thei uve, sivom te, hilai a si a chengte, sivom te, nathilbol thei nau. Lam chom cheh neijahsah un, neihetsah un, ahin mipi sei dungjuiyin tampin hin bol tauvin, lou jao nei ho thusoh dungjuiyin. Ahin, hei. Lai don, lai don. Hey guys, najah mong mong vem? Ipi lhasetna nanei uva, hiloule kagit, hitobang hiloule, tobanga thil nabol jing u ham? Ole keihon suhboina kanei u ham, mipi ten suhboina kanei khah u ham? Hi. Hilai mun chu hi. Baso chi ji jong la um pon a, lai don chu hi jong, chi jong le, lai ham khul chu hi jong, kadinna lai hi. Lai don a hi, kagit nasa mong mong hi. Hinu. Hei. Hei. Hin bol kit temo, tobang thil bol thei te nahi uva, la kagit tobang thil lhasetna nei nahiu ham hiche, lou vai kona hung ho. Hilou le nageh nau mun nachot kha pi jeh uva nalhaset nau ham, hilou le jun eh thah u ham, hilou ipi ti ham. Thil khat jun le thah, nathah pi khau ahi a, hijongle Jesu mina nangaidam diuvin thu kahin pen ahin, nathilbol thei nau tua kagit, lhaset git nasatah neihin jahsah u chu. Hin bol, nabol kit thei le hin bol kit peh temo. Ahin nabol lou uva le vang nangho aum e ti, hilai a photchena vang kanei poi ti chu nahet diu hi jeng e keima nong. Keima a kona. Nasa mong mong na guys, lai don chu. Chu thip pen ngai tau te. Ami vang keima Jesu mina neitoh khah lou diuvin thu kahin pe e. Agit la kija mong kit tapon. Najah vang najah cheh diu katahsan in na. Hikum lai don mong mong ahi. Mun dang tiji umpoi. Gamnoi thingnoi ahi. Chu hung kave jeng ute. Hiche vadunga kona sivom a kona kache kei jong thinglung chu alhuh a. Thing ajunga munin akai a lhuh ahin, hiche chu junga kalem ahin. Athing bah hong tijat jat um jing a ve jeng ute. Najah mong mong em? Lai don mong mong chu vang chu ahi. Lutna ding jong umpon chi, be ji jong umpon chi ka umna hi jeng in hijeh a chu ka kho a chil, lai don na git hin ha sim uve o. Hiche sivom chu hiche ahi. Ko siva dung chung, achunga hi thing hi alhuh a, mun kai a ka um hin. Kicheh mong mong e um ve. Na um mong mong ve ti vang photchena nahin nei mong mong jeng tauve ti chu hetna kanei tauvin. Ahin keima vang neitoh khah lou diuvin thu Jesu minin kahin pe e. Guys, ikiga kiche to kit le phadem o, thinglung to langa che ji la um kit tapon tin. Lampi jong a ve jong te thing chung jong a bu kisia ta kilem a kikal a hin. Hiche sivom chu tui khu chi ho ho tui um hitan. Ana sa mo mo mina hilai don vang chu kaldoh di vang chu lampi ka ngaito thotho di o hilai te. Lai am te vang nasa ve. Ana toh u vang kichi e. Thilbol thei nau sang e. Ho to thei dia mo, guys. Viewers hon ini gel them vo. Phone toh torch toh ichai le camera be hen lang. Nangho hin gel them vo, hile GoPro camera them jong neo khat man lhop jep ho jong le kichodoh thei leu de. De pang chal pang ho a atun thei hi jong le na. Lung hin gel un la. Pholing hi chi ho hi. Pholing ka he bo a chi lai. Hei ha. Chu. Hilai Sivom a chengte, na thilbol thei nau jat chom cheh nei hin vetsah un. Hikum lai chi Sivom lai muna chi chi khu thinglung hin. A kona ho lai kah bou hin. Hiche kum lai don hi sem nau. Thing kana sei ding lai don la. Na thil git na sem nau ka git. Na hin sem nau hilou le thil git tabang thil suhpoh hin sem nau chu. Lungset in hin sem peh kit thei diu ham. Na ka um uve, ka um uve ti kichehna, hetna dingin hin sem peh kit leu chun. Thil kichehna hung hinte. Ahinla na semdoh lou leu vang, ka um pouve ti chu hetna khat chu hi kit intin. Na semdoh thei leu vang, ka um uve ti chu kicheh ahi jenge. Lai don chu ana. Ai, kasei bang a hiche kum lai thinglung Sivom muna thinglung chunga kona chu lai kahung chop tou hin hilai muna hi um ahi. Hia chu lai kasei bang a chu. Hilai Sivom a um chengte, Sivom te, ka um mong uve ti kichehna chu keima jah thei tampi nasem uvin. Ahin kicheh cheh. Hikum lai mun. Na nahin sem a ka git. Hitabang lhaset gitna, nahung kah nau, nahung lhiso nau, git chu hin sem tem uvul. Ka um uve ti hetna dingin na, thil jouse viewers hon kicheh hetna diuvin. Hey. Namu mo mo viewers ho. Kithing den ning, kihot den ning e. Hei ha. Hei ha. Chu, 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 tu chana kihot nalai. Hung thip thip tai na tu chu. Thil git, thil ho, thing ho tabang. Lai chu, lai chu, lai chu. Najap mo mo, guys. Lai, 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 don chu. Lai chu, lai chu. Najap mo mo em? Chih mong mong jeng tai na, hivang chun. Hi. Ami vang keima vang ima neilo thei lou diu hi. Na thilbol thei nau, na thahat nau, na thilbol nau chu akicheh, kimu tah jeh in. Apha e. Ami vang request jong kabol nom tampi na um u hi. Lou jao lampi, hiche Sivom lampi kaho u hin leiset mi ma cheng ten nei suboi lou diu ti chu kasei nomna tampi um ahi. Hivang kasei lou lai ding hi tua. Na thilbol thei nau chu nei vetsah suh lou lai jiuvin, mite sei toh bah le. Tua chu thil git, thil suhpoh, ahilouleh ka git tabang nin sem, ati jing uvin, tile nui git vang nasem hih lai uve tuchan in. Guys, nasa mong mong na lai don chu, lai don le le hi ing o. Tua ka git kijahna jouse chu. Lampi jong nom behseh vang hipoi ong. Hilai lou jao lampi chu, lui chu nahin, lampi mun lui chu nahin, ho thei lou jeng ta, vat lou jeng tai. Hiche lampi lui mun ahi. Ipi jeh a ho thei lou ham tile, chulai git le gao tampi na jah jing jeh uva mipi na ho lou hin. Ahin tujan a keiman request kan, request teng le amaho koma jong keiman jong leiset Pathen in mihem tahsa gam a eina sem, ama lim le go soh a eina sem u ahin. Nodoh theina chance jong inei uve eihon. Hijeh a chu hikom lai mun a kona hi tunung tuban le kakho, kaveng, kanam, kajat, kanam mi hung kalsong um le koiman nasuhboi lou diuva tia mu thei louva lhagao a lengte henga keiman thu kahin lhah ding ahi. Lai chu lampi lui mun chu kana ho hin. Mipin kiho jing in, cha koiman suhtheng lou ahi ta. Git le gao vang na ha se mong mong jing, a um e ti vang kicheh mong mong na. Thulhahna sangpen ajona teng kahin nei ding ahi o. Amaho tunung tuban le. Hi, na jao vem? Hi. Hi la. Hi. Lai don. Lai don chu kit ne. Hi. Tuvang chun nui git tabang mong mong thil nasatah in hung sem ve. Chu, hei. Kanung langa um ham tile, masang lang um, kamasang lang ham tile. Chi lampi. Hei. Hei. Ana sa mong mong hiche kum lai lampi, lamlhahna lamlui mun chu ahi tai. Hoi ha. Hiche sohlhu hin. Chol mong mong ing, guys. Ipi le thil chu a um ho, a um lou, i jouse chu na ja soh diu jong ken ka tahsan tan, i jouse keima a kon in jong keiman vang ka hechen din. Hiche Sivom vagom sunga ka umna a, ukeng git toh, tui git toh, na ja u na ja thei lou mai thei u ahin, Keiman vang kana khang kicheh tin thil ahin bol ho chu aume ti chu kicheh kaja tan. Ahin tua kahin sei ding, thulhahna kahin nei ding ahi. Ajona nanei tau to. Hale, hikom lai Sivom a chengte, nathilbol theinau jat chom cheh, lam chom cheh neivetsah uvin. Hetchehna jong kanei tauvin viewers hon, chuteng le hikom lai a Simun a hi lampi lamlhahna khat ahi jeh a, kahung kalson, kahung kal tounau dinmun ahi jeh in, kakalsuh kakal tounau mun lam junction khat ahi jeh in, tunung tuban le Nazareth Jesu mina hitobang git le gao nasem lou diuvin, kei hilouva, kakho kaveng hilou, sopi sanggam mun chom cheh a kona hung kalsong ho, koi hitale hilai mun hung phakha um a le tobanga nana lhep lou diu, nana daichat vai lou diuvin naheng uva kahung tauve. Taona thu jong hin Jesu mina thu kahin pe. Hichan chu hihen lang, viewers ho. Nachung cheh uva kipa thu keiman kahin seijin. Keima jong hilai muna konin inlang kile ing katin, tua hi thulhahna sangpen kahin pe ding tai. Hilai kaumna Sivom mun lampi lamlhahna hikom lai lampi ahi jeh a kadin ahin. Hilai lamlhahna muna kona hi inlang jon ding kahi tah jeh in, tule tonsot geiya kakeng kakallhahna kengpi khatvei kagase a kona nanghon kakhonung chan gei tule tonsot geiya neijui thei lou diuvin Nazareth Jesu min thu kahin pen, kakho kaveng jong koima lhepna le suhboina nei lou diuvin jong thu kahin pen ahi, kache tai keima. Guys, hiche gu jong ha koiman kiputdoh thei lou tai o, nasa mong mong jeng gu jong ha. Kikeh lou jeng a hamkhun chup lou a koi tai, hiche git le gao jeh a putdoh thei lou tai. Kansa, kanlomsa koi ahi. Kikeh lou jeng a koi gam tai gu. Lampi jong hon ji jong um tapon, viewers ho. Hiche kakiput thu ding ahi jeh in hichan chun, tujan a i hunting chenau, Sivom mun a i chenau va, nanghon jong, viewers ho jong phatechan kisupport to jing utin, koitobang Zogam Sihtui channel support nailou lai um kha le lungset in support nahin bolpeh diu neng uva kahung tauve, kakipah e. Genthei tah a hinkho, tobang thil hin kisem ho hi, vot le tang, chuh lai, boi lai dinmun ahi toh kilhon a, phat le nikho hitobang hin kipedoh a thil hin kibol ho hi, i kisupport to jing uva, i kidop to jing diuvin jong, tin le nanghon jong taona hin geldoh jing diuvin jong neng uva kahung tauve, kakipah e. Jai Hind, Zogam Sihtui channel.